Lotte merakup baima godang ni asaro to kami raja ni hula-hula namyo. Ora semadi hamuna tulang nami saluna kada tulang. Halahom raja nami tulang nami si jalan merakup. Pasahat tami matu hamuna lau pasahat ton hata nauli hata naringgan tu rajani hahamuna. Mau lihat yang mamang boro pasahat tamu mamit nih. Jadi mau lihat yang mari tu hata, mau lihat yang manang dihita saluhuna, songoni manang dihamu tulang di helanami. Di bagasat tikyon di hari nauli di bulan nadeng ganon takas matutuhita na umarap para sidoli ido adat na pinukka di uputas jolo-jolo tubuh apara sidoli na barlegal-legal tutur hita iya hami marga situmorang ma ima simadua ni beremuna Hopar di partikyanon dihamu apara siduli nami takasdo hujalohami ima sinamo ni borutai bolotdo hujalohami nakaba sinamo ni borutai molotung pesongodian non namu pasatami tuhamuna ima di sinamo ni borutai las maroham majalo Ido tadana ubannahu pasatami tuhamu naon nagudangon sinamo ni burut taon asa tadama tutuhita nasi sadaburu mulai di bagasat tikyon sa tuak karina bang ihud sada mahita babana sada mahita natorasna di burutay hobar tu siap para sidoli molotung pe burutu morangi naung burumuna dotongi akap para sidoli las marohamu na majalo nanay pasaton nami tuhamu songos sinamok ni burutay ido na dua-dua polta inna bulatula tangguli hami do tutu majalo sinamok ni burutay dohok matutuhamu para sidoli nami dohok maulay o bari-bartikyanon tung songod dia pada bubasat tami tuhamu namang uli marohamu na hatan ina tua-tua nama dok asa titin natin o bain na jari manis bain ni kanan na otik sosadia pinamu pasat tami tuhamuna songos sinamo ni burutai asimatoro ni bantari mata tuhat tama namang gohi pasu-pasuna o penoaing akang pasaha ma tu hahata las marohaminang majalo sinamo ni burutai mau lihat mari Tuhan mau lihat manang dihita saluhuna idok na tua-tua balik tapakabe tu budak los daruan Arit tamatong na para sinuli gabe nung kasih tamasi paulo-uloan. Gabe jala oras. Solu tinugot tubutian. Nung basat tami be. Sinamo ni burute Tuhan mo para sinuli nami. Saha metatubang gabian. Saha to para horasan. O penuhay ko basat tami matuang mo ba. Jadi mulai ati dohon nami di hamona para siduli nami tulang ni hela nami. Di bagasan obason marhiti pamasok suasuan padong saripion ni beremuna. Dohok berenami beremuna dohok berenami di bagasan opason hamu mo tutunoing sonari sona hasatan di sinamot au do konokku ala hamu orang do au nama kata itu tulang ni berikod tulang ni borodo nama kata dan tu orang ala ni naking husuku merga harotahe tulang ni borona na ni berenami nagabi apara siluri nami asa hoboto pasahaton hata tunasida iro di hamuna warga setumor jadi hamisian mergemana lu tulang ni bere nami mohon di bagasan obason madok mulai ati roham tu hamuna tulang ni bere nami di nama jalo sinamut tamuna di pasahat tamu Tuhan sinamut nagurang na di jalamuna sian paboron nami borumuna di opason
Sironon nami tu hamuna sonari hamuma dipuri hami di jolo molo hami di jolo hamuma dipuri Gabi. molo hami dipuri hamuma di jolo iruta dana hita nasi seraboro lela hami mau jolo parboruhon pamurong muna sonari ibn aurokon hami ma di jolo hamu dipuri molo hamu di jolo hami dipuri hami di jolo hamu dipuri. Jadi au ngalas rohku aprajirudi dinaro hamu nalau pasaton sinamut na goreng itu hami haduli muna di pertu di bagasan opason hilala hita nasi sadatangi yang do hita to materi batade Matutu. asari perseripeon ni bereon dot boron dos do pangiruatan sara ruangan anga do pangiron ni halak batak di dia behita orpesta irona nalimai na di pangiroh halak batak persodo arong serani roh harus ni roh hari ni sida na baruahon marhite tak katang yang ta arong di nasira hagabion dapat di nasira hamoraon dapat hasang abot dohot dapat gajang ni umur asahami bet tong mortangi yang matu amat tanah tua dewata di barseripeon ni bere namion dos marohan nasira saudara mana nasira turuluk taruan sisara pikir mana nasira sisara uluan saling memberi saling mengasihi dan saling mengerti tentang kelebihan dan kekurangan. Iro bere serohon nami itu hamu tabana saudik bere itu atik boha molo nahuboto pernikahan dan holok berkawinan sering dihukum baron seperti pelayaran artinya tohori perkawinan pernikahan ini alai di pelayaran ini gurang do tantangan dohok perjalanan nah harus tatempu tak karong na mulus segala perjalanan di rumah tangga alai boharo asa rumah tanggai saksesi mana sedermaga tudarga arong dongan ngamuatung itu program hidup jangka dewan jangka panjang ya jadi pertama naruh kondisi dos rohamuna kabre molo tungarong tantangan sono rokoni naking nadi pelayaran ini aka kendala-kendala masalah-masalah kecil di tongone rumah tangga pangiron nami boru ala do na tua do hok pejawi hok dei bergulang-gulang sedia beberei tong dei boru ni tulang pangiruak ko to howoru unang itor tu keluarga ho mga dua bobo hami amang muro hami di marhite ulat to jadi songane be hata na pede na humasaha tu hamuna bere tu hatama naman hapo pas-pasuna tu hamung asagugan nami oson hatan ne tua asabitang narumuris matu bundu somorok di atas ni purba tua anak beri hamuri risboru torok dong amone meser matua asapakak mahotang urak na marjari motan di dia be hamuna berek kurok morok kumangalak na luju-luju mari hamudan dan di pasar Matutu. atong songoni mate sahak sulu ma sahak tubotian sahak ma hamuna liling manghulu sahak tupang gabia sahak tawarorasan Matutu. barera dok ditong serahatan baik tadi. Oke ma jadi Hamiro among naro. Ino. Jadi buti naro hakku. Ita na berlega-lega tutur. Dang nama ro isangat na ipuri. Holan na isolo mahita persijalangan ate. Mabere tutik kita. Abang pade nami. Gabi na nami. Samar si hora sak kami. Mas yolo-olo ban namara para si doli baik na ho partusi. Thank you.
Sini, sini toh. Iya. Isom mahita isom. Ngai dia hoa maktua perporsea. Dos roha muda bah. Abo hape le ulos pasamo to tangboi mupat taludu sega gadu-gadu. Unang mago uhum na buruk ibain uhum na baru. Mak katahon ulos pasamo to ni ko kamu na piga kamu nak kinga kadamang naro 5. Itur saya 5 kataho kamu alai saya ada perwakilan. Atong ano siap-siap sipul ulos sa patsamot, ulos hela, songon ulos naung tahatay siyan hula-hulata, asa disos suri anon sehalimat jalo ulos suri, sehalimat jalo ulos suri. Naparjulo patsamot do ulos hela, pamaray, amaneri rifai. Iya, nama ropat si Panggokon, C. Superman, Boha, si Hutiapang, ibu to nami, lain nami si asa siap-siap bo, iba na pola hukoray, napaunopon, turu asada, Opu Rauli. Napapituhon ipotoni panguli hela nai epan namarualu poparan ni oputa opu baris napasiaho poparan ni oputa opu puraga manang Pak Jaman ay mohamang boru ay semaka ay sehari na pasaton namin dangi bilik kamu tik itu hami sema jowiamu. Setawi dia muna reza di hula-hula nami. Tu ulos mahita sunari. Aido, alay sa Pasat tayo na tu hamuna. Ido. Perjolo ma ulos patsamo Pasaki pasato pasahan muna. tamu ba sa lalang pamison. Jong. Dito sok kita. Ay dia hawa marak na. Sama cahaya rohon sunsupo. Jadi songonido dah bawangan dah. Mertapuk bulung marbora sakala marnata suhu marnapuna ugasan. Ugasan onang ugasan mudus deh dan almar ugasan. Alai tapuk nahoma. Bahadia kadamang. Jadi songon nakang. Bohabe onna mahata foda sileno mutu buruta anggo mangkohi hurugogi pennon. Ido, ati au sido honommu. Oh tempat samot dah bete. Iya. Patsamo do Tapajolo. Pasamo. Ngapas be. Mau lihat yang mana itu hatta, mau lihat yang mana dihita saluhuna nung katakas di hari nauli di bulan nadeng kanot di parkot ni mata narion. Di nau takas tau durhon anak doho boru ni hurai majalo paso-paso perdongas saripeon. Siap bagas joron itu hatta marhite na posonai. Gohan nami matutua kaparadata paradata nauli. Nak pinasahak muak kasobani adat sobani hukum tuhami raja ni hula-hula muna. Amang baru takas di sunna kubak kami ulus pasamot. Anggiak memanamot nauli memanamot nadengkan. Duku pasahat tami wat tuhamu.
Anggia mah gulus nagajak si torok rabu. Didok na tua-tua asat dor haduken na patugu-tugu lo dor hatiti patugu-tugu horbo. Bengkeng sorma tua mah amang bor nami pairing-iring pahopu. Sahab matok tuna marnini, sahab matok tuna marnono. Matutu raja nami. Molo tuk songono penwang. Molo tung baga pe paraho kamuon omma hinaulina. Molo tung roape doko kamuon omma tok pangalahona. Pos dorohanami. Nang dibi naboru nami. Etong maon parumay mon borum. Molo secara pengalaman kerja dan adong radison. Ale kerja di dapur do. Manang kerja yang lain. Pos rohanami duk sahati jolomon. Ikon acara-acaramu mon. Anggia boy muse. Dumengkan molo kadeng kan iban naboru. Di hatua mon mbar keluarga ima memehon tu paromai mon naboru da. Pos rohanami gabe paromai siti rume mersogot duk sahat tu keluarga ni Panjaitan. Jenuaik pe dia ka ulus nagajak si torok rabu amak padenami. Lihat tono tado pala sahalinda. Bajo ulus pasamoti. Kami. Sahat solu tinugu may toho tubot yan nak aw pasat tambi ulus pasamot. Sahak mahamut tubang gabian, sahak manak tupar horasan. Jadi nama gabe jala horas. Tu dia mampu emang baru. Tu helamu nama Oh raja ido. nami. Ati so salah mangulahok kami ido. Tok kamana salah mangulah raja nami. Mau lihat tema di Tuhan, mau lihat tema di Pungwata, di Sadarion, imanilas ni Rohata, nang majalo parboga sumabe, baru nami, do elaku ison. Aduh. Tulus mah tahun na tulang. Tuhan mana mama masuk keluarga muna, baru elah berdua sama Tuhan ya. Saling mengisi. Di kekurangan, di kelebihan. Saling menutupi, inang, amang. Mudah-mudahan ke depan kita semakin baik, semakin berkat, berkat Tuhan yang kita terima. Semoga keluarga kalian, inang, amang,
keluarga berbahagia. Kebetulan si Erni baru paling tua di keluarga kami, Amang Panjaitan. Betul dia perempuan, Amang. Tapi selama ini nggak kami anggap perempuan di keluarga kami, Amang. Tetapi ini jadi laki-laki. Karena selama ini untuk adik-adiknya, Amang, dia selalu membuat sumpah. Dia selalu mengingatkan kami, biarpun aku mamanya Amang Panjaitan. Dialah yang buat aku kuat selama ini. Mungkin sepeninggalan bapaknya, Amang. Kalau enggak dia ada di sini, di sampingku. Jujur. Mungkin aku enggak ada lagi hari ini. Karena, Amang, kelemahan dan kekuranganku. Itulah sebabnya, Amang, 1,5 tahun dia bersamaku. Mendampingi aku, Amang. Untuk itu, Amang Panjaitan, dengan tegas, Amang, kutekankan, bimbinglah si Erni ini, ajarilah ini, Amang. Banyak kekurangan, apalagi, Amang, dalam bertutur. Dia bilang sangat tidak tahu apa-apa, Amang. Ajari dia, Amang, ya. Di rumah pun itu yang kutekankan untuk Amang Panjaitan. Keluarga berbahagialah kalian, ya. Atau pasu-pasuan ini mabain. Inang po. Tetap jadi pendukung untuk keluarga, ya. Kalau si Erni kami bilang di keluarga kami penasehat, Amang. Penasehat biarpun dia perempuan. Adiknya sendiri mengakui, nggak perempuan kau, kak, laki-laki di keluarga kita. Untuk itu, Amang, ajarilah dia, bimbinglah dia, Amang, ya. Keluarga bahagialah kalian ke depannya. Tuhan memberkati keluarga kita, Amang, ya. Ya, untuk Laek dan Itobu, selamat berbahagialah, Kak, ya. Selamat menerima pemberkatan dari Tuhan. Teruntuk Laekku, aku titipkan Itobu ini. Tolong jaga, Lek. Sayangi dia, cintai dia, seperti kami menyayangi dia, Laekku. Jangan pernah sakiti dia, ya, Lek. Dan untuk kakak, selamat menempuh hidup baru, ya, Kak. Terima kasih sudah menjadi panutan. Terima kasih sudah menjadi teladan untuk kami, adik-adikmu. Tetap menjadi kebanggaan keluarga, ya, Kak. Berikan yang terbaik untuk Laek. Ini bukan akhir, Kak. Ini masih awal untuk kisah cinta kalian yang baru. Semoga apa yang kalian harapkan, apa yang kalian cita-citakan dimudahkan oleh Tuhan. Tuhan memberkati keluarga baru kakak dan Laek. Sedikit mungkin doa untuk edakku, untuk Amang Bao, selamat berbahagia. Ini cita-cita kita bersama, mimpi kita bersama, apalagi bersama Amang di surga. Puji Tuhan sudah terlaksana dengan baik. Puji Tuhan cuaca juga baik. Semoga awal yang baik ini juga memberikan akhir yang baik ke depannya. Semoga juga Edak dan Amang Bao diberkati selalu, baik dalam suka dan duka saling mendukung, dan kita menjadi keluarga yang satu.
Semoga Amang Bao dan Eda bisa segera mendapatkan keturunan yang baik, sehat, cantik, ataupun ganteng. Amin. Jadi utik naya teh, unang cobosak kamu mabigi hamil kasih itu orang om katai. Jadi songonido di hamu hela nami do boru nami. Molo boru tumorang tangu boto kamu rohana siak kami. Iko pabon nami do sonari songo dia rohani boru tumorang on. Molo boru tumorang watakna tetap keras. Ale tangolo berbohong boru tumorang. Upasti hode. Da jala songonon pengalaman nami ya hela nami saliala boru nami tak apa tudu hame tululuan ala yang go salion yakin do marga pajaitan ikut patudu mau tululuan on Osmar Wahab tulang ido jai songonido nang dihoi nang boru hasian ubege siap pudat don nama no foto berarti ruang lingkup ni jauh ni simatuam hono gabe mengatur ale unang mengatur tunarwa iko mengatur tunadenggan dah itu ahama beno murisi mulai dok na berjolo bahul perbunguan doon masuk do tusur rapan masuk do emena porngis masuk do nalapungon molorobe tantangan sian luar sian kiri kanan muka belakang sekicang satoru redam di hati molohurak kelakot tu simatuan pabua unak tu halak pabua dah jala songonido nang dihohela molo hurang boru nami om mersokot tu simatuan pabua asa kami mangalagai alai molo hurak pangalahonnya sogot sotung roho tu jabun situ morak tu jabun di situ holau tu jabuni marka manelu doho mersokot lau dah ay ngasongon dalam masing-masing kubereng beremo bapak unang ido koko bapak tua amang dia bapam do marka manelu mulayan non mulai sadarion dah macoba apa doh unang ido koko bapak tua unang ido koko bapak udah bapak itor hot doi molonong isak kuna itor lenon na do tuh asalas roham dainang da pos rohana minaking bahasanya oma penasehat unak kolan ni keluarga situ morak kok gabe penasehat masuk mau di keluarga penjahitan alai unang buah kakarasonnya berjolo dah kelembutan coba perjolo songne dem nakinani mabai jadi adong hatanda tua ada matok tubuh lala tubuh sikoru solota bunga-bunga tubuh nara matok kamu tubuh boru dong ambo matok sahat tuna saur matua bah matutu nama boru matutu gabe rasolas ramu pina masuk kena koto datarlah pada tulang ido matutu lomak silih juang indah lomak sobina boan tuk tu dia behamna dua baru kudo helak ko mangalaka tu sima dapotan persaudia matutu ido pai mak do pe usahaton musik adong kete pangido mudaung na biasa-biasa mah baik kamu gabi amang gabi ay permusik Tubuh
bunga. Dan muda main minang. Bunga ido. Jadi kebetulan na burjudo si betuamon. Hola kutaringoti nak kintang boy hupa jolo hame hela nami itu ribuan mandar hela. Ima burjuni si betuamon. Alai pos dorohan nami mersugut. Molo masa ulaun di paradata buamon. Sotung buako mandar ahada. Tonunan di padangi sotung buako. Napi nasahan ni hula mon do si betuamon do pakai musugut. Molo ijolo ni hula kabe parlopes maho. Molo ijolo ni par kapat jaitan hula ni hadang maon. Mandar mo namang da. Pasahak mak. Nak pala dohonon nasi, nak pala nak merbusi doa palon nak kolon. Mandar hela. Nak kolon nak Jadi songonima di hamuna hula-hula nami. Saat meita tu ulos. Namar tohonan. Asa ujuh kami dihita namar habaranggi. 3 tayo ulos. Pamarai. Isok kamu nak pamarai. Ido. Baik. Apa sih? Pulau Gabiaha. Pamarai. Pamarai maniyo. Ido to. Si Panggoko. Romo. Pabulak Si yan. Supra. Pakok yan ulos mo bang? Siut Tiapang. Siut Tiapang dia. Ibu to namin na diri. Siut Tiapang tu ibo to ni. Tudu asada. Siut Tiapang tu boru nami. Rauli. Boru nami mang ulos sonon. Siut Tiapang. Opu Rauli. Boru nami Ibu to Romo. ni Pangoli. Hela. Nai Epan. Boru nami. Nai Epan. Pwede ho ito. Boru situ mo orang si Bitua maruamu. Mang ulos tu Siut Tiapang on. Iria sialagan. Iria silalahi. Amang. Nga. Baru apa waluho paparani oputa Tuhani Opu hela. Beris. Homa Tuhani hela. Opu Beris. Opu Beris. Nga dia. Opu Beris. Tudong at tungo namin na ni Hutaon. Ulos sa bang. Dos matahi mo. Iya. Tungi so. Opu paparani oputa Opu Buraga Manang nama calo Pak Jaman. Kamu antara kamu. Pak Jaman. Dos tayo muna. Kamu suhu do ba? Iro. Sana na to kamu. Nomor 10 paparani oputa Opu si Mardimon. Borut na ni Sepertiman. Hutaon. Nama calo Jojo sa halak borut na ni Hutaon. Asido. Ida na marlong at tubo. Baru tupungan Bang, ni kita nama Pacetan tubuh. Boru Bere. Isok kamu dah dua. Mang ulos son. Punguan ni Pacetan Boru Bere sekecamatan si borong-borong sekitarna. Isok kamu nak. Sok kamu nak. Do seberwata teh, dok mahalahi. Oke? Iya. Nga pamarai, nga dia. Pamarai. Baru apa Supra. Oke. Siut Tiapang. Oke. Nalaw Turu mang asada. kon ulos Jong Jason na Turu martohonan. asada. Jong. Opu Rauli. Jong Jason. Oke. Baru ibu nami Nayepan. Oke. Pamarai. Baru Pamarai Opu nak Baris. dia. Opu Ay, Baris. ulian nak kaning ay dia. Nga. Oke. Opu Baris. Pamarai nak tingay dia, pamarai. Opu siya pinoparinyo puta. Opu Pamarai. Buraga. Nama calo Pak Iya Jaman. dia masih tu pamarai. Pamarai do Jaman. pasat non. Dia di. Nah, pamarai. Pak Jaman. Nga. Baru Opu si Mardiman. Ya. Baru sahalat sian punguan di Pacetan Boru Bere Ibe Bere. Sadaulos mai. Onom. Tulunay. Ay dia kidong at tumutan dari hutaon. Abe, boruta nasa kutaon. Nga. Dong at tumu na siyan. Ano, apultahan, kapupon. Ruang mo sa halak. Abang, naman yan, nabangan. Sada, baru
Non. Ngabe? Sada 2 tolu 4 5 onom. Sada Itu masuk. Walu. Oh masada. 2 Oh masada walu. tolu Sianay nama. nyo namang 5 ngadia muna onom ngadia pitu ngadia wison pitu Geser masuk ina, ngotik. Geser masuk. walu Keburi. sia pakai seramusan walu sia Walu son. ido sapat jaluan Saranay sia. dah sia nama tongan 2 tolu 4. sia nama Oh pulit don. Oh sada 2 tolu 4 5 onom. Pitu walu sia. Kita Iya. sada 2 tolu 4 5 onom pitu walu kabeh. Saranay. Abang apa? Iya. Oke. Sadatu alahot. Ngabe Raja Nami. Bek kamu atai. Di hamuna amang boru nami lain nami. Pasaton nami ma ulusot di hamuna dohoron nami ma songon idot ni tua-tua. Mari di madisi maholam marlangi manang di tau toba. Luhut nama hamu kamang boru nang raplo dohopo paramuna si kajang ubur. Jala totong di bagasan las niroha. Matutu Raja Nami. Tole. Ngabe, unang bisa si hamu hudul sa boy tahu ruti musengan. Saya tongok sonda sorang ro hamu na saya hudul si. Ngabe, Jadi abang baru gabe. ulos na martohonan ngasih kobe ate. Jadi ulos solong nama. Ulos solong aku pasatami matu hamu dari jadi ulo Kami nami. songoni mari azu to bolon suhut. Parjolo masuhut sure. Nasihat toba, nasihat kisaran. Isom matok kamu bang ijolo. Iro na ba suhut do parjolo. Baru nang ihutami karong atubo. Dung sidung ano suhut. Masuk mahita na marong atubo. Nasihat babat do na dihutaon. Dos mata hitate. Na dua. Dung sidung suhut bolon. Termasuk mahita na marong atubo. Nasihat babat do na dihutaon. Ino, baru penunjuk kami kamu. Kami. Ayo, depan di sini dekat, udah dekat apa depan lah. Ulos di son, erbak ko ulus metong. Sini kalian depan. Inilah nama ini pegang nah gitu. Ngelihat ulus, ini lihat. Nah ini di dalam udah nanti tinggal. Asuhuto rohamu, amuda dua, sabak kata tayo rohamu. Ini dia, sokko abang, isaping ni. Dos mataimu, saya ada onom. Udah ke depan sini, agak ke depan. Pegang dulu, pegang. Ikut. Winda sini cepat tuh.
Jadi sabar maju ala abang ate. Isolo maju akanak kota doh beruta teh. Jadi upasaha matu hobuang. Si Roy, mana tahu ada yang mau disampaikan sama Ito. Sekarang jangan manggil kakak ya. Nggak boleh manggil kakak, panggil Ito sekarang ya. Dia kan sudah nikah. Nggak boleh kakak, Ito dan Lai ya. Nah, saya berikan kesempatan. Ya, untuk Ito kami dan Lae ya masih sama ya Kak seperti yang tadi. Ya intinya menjadi keluarga baru yang diberkati Tuhan. Semoga untuk segala harapan kalian, apa yang kalian cita-citakan itu dimudahkan. Itu aja ya. Dari kau saya nggak ada. Eda, Amang Bao, mungkin ada sedikit yang kami mau beri cenderamata. Jangan dinilai dari harganya, tapi mungkin nilai dari hati kami, ketulusan kami, supaya Eda dan Amang Bao mungkin selalu mengenang kami. Semoga awal yang indah ini bisa menjadi akhir yang bahagia seperti doa-doa kita sebelumnya. Kepada kakakku dan abangku, selamat bahagia. Semoga menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. Tetap bahagia ya Bang. Jaga kakakku Bang. Walaupun kakakku banyak kekurangan, abang tetap jaga dia Bang. Sayangi kakakku Bang. Kak, kami semua sayang samamu. Tuhan, semoga Tuhan memberkati kalian semua ya Kak. Mekel tangis dotong ibana. Iro mekel tangis. Bang bang. Ito, dole, rodo hami, ibotom siap persiap. Do Bapak Udam, sian Kampung Rawang. Ibu kami di zona itu ulus ini daging mudon yang guna mangulus itu dim siat tuat tado. Jadi lasma rohami botok kudo tolaiku. Dihami pangiduan nami asal lagu jonok pertuturot dah. Mula dong dihami ulo di porsia mulai harahami rohamu. Alana sariliku ngirana hurang dong komunikasi tak. Jadi jonok do porsia tu si borong-borongon. Jadi lasma rohami to do tolaiku. Tung songo dia bi uluson lasma rohani to dim. Lasma rohani dagingmu mancalo ulus nami on. Mulai ade. Laos mangi umay tanah mardoka tubuh teh. Unang mos-mos bedo rohakku. Nasabab do. Na mardoka tubuh eta rome ta tuson. Nasabab do boru bere. Edo. Molo na tuan di hutan nope pos roam ketua. Ujo upe. Isot doto jolo su do berjolo. Jadi kakak di sana lah. Silalahi dia lah silalahi.
Silalahi Rojamu Borunami dapat satu nulus don. Rojamu Borunami sahalak stokin. Borunami na di hutaon. Rojo itu. Jong juamu isa. Beta. Iro, paimaro, silalahi ke torlao. Sok kakak esok. Esok kamu itu dah. Dos mata hita teh, nasakuta baru nota pasal turungan tubuta. Ate arong sinohono muru basa punguan. Gabe. Isona kang rorohi hami sepunguan di Sipituama naung arong hita bentuk di Kapung Pon. Lasma rohani akang di haroro nami di bagasa sadariaun manang songo die penan di pasat nami uloson seangge matututu hata nama masuk hita salu nati akang songon hata nina tua adur haruka maina tugu ni horbo adur hati tugu ni lobu ending saruma tua ma akang patugu pahopu sahatu namar nini sahatu namar nono yang penganten selamat berbahagia saya ucapkan kepada kalian semoga Tuhan yang memberkati pernikahan ini. Ingatlah itu apa yang difirmankan hamba Allah itu di hadapan kalian tadi ya. Itulah menjadi satu pedoman di dalam kehidupan kalian. Semoga menjadi membentuk hidup yang baru dan berbahagia sampai selama-lamanya. Ade. Songon hatanina tua pinatikon hujur ina di topi nitapian. Tu dia pihamu mengalak kasogo di nama mendarami ngulu-ngulu muna. Saya Tuhan nama masuk kamu selalu na. Maju tu. Soalnya mata sekami. Jadi dos marwata teh, ido. Jadi hulai hami dihita pinoparnya puta o putua situ morak sepitu ama. Narosya kecamatan Sebaba Kabupaten Serdang Bedagai. Ramah hita so boru bere doi bebere. Mulai ronda meson anot tamasat dong asahuda. Jadi on mahami itu dah. Kebetulan martapot-tapot akau laun. Lasma rohantuk songo dia pe haroro nami nang akau laulam. Lasma rohani badamu, lasma nang rohani todim. Ubuh kami di sodalan nami, pita-pita nami to matta de bata. Matjang mengalap pasu-pasu. Pasahatot tuhamu yanakon nami. Usoku buah kami ulus nagajak si torok rabu. Asa si gajang umur mahamu muse tugi jangan nyari pasu-pason ya mata nomor 2 de bata. Di dok na tua-tua sa tioin di sumur gajang di bodar asa si gajang umur mahamu boru nami do hotel nami uhuk matong sitorop pinopar iya tu dulu kamu tong dapotan wal na tio tu doruak kamu dapotan japalan na lomak silujuang lomak so binabuan tuk tu dia pihat tok kau mangalaka tok tong ma dapotan pangomoan amak pande nami tuk sorope hami lapas hatot pita nami alai pos dorohan nami jagodo bidu na mangetehon situ morang jeteho jo gabi emang pas bain not nai Horas yang dinompar di sini tuh ama Maliati mama
udut yamu mah katulang Raja Nabi. Jadi molotuk songoni pete pohaju molo ma dongat tubuta. Jadi songoni mak pina sahamat di hita pina parde puta. O putua situ orang boru bere hoi bebere. Na di hutaun. Ido. Oleh deh. Song-soni ma di hita dongat tubunami, dongat situ orang. Na dong di pohat tongon. Tu some tak boru bere. Para nami Bapak si Carlos, idio pararo, ala nunga hita mana mga penulus. Bapak ni si Carlos, Roma Opera. Sabar stok kinawang buruda. Di hita punguan ni si Pituama nadong di pohat tongon, si langit si lado. Boru bere bere, asarome tatuson. Suang songoni aparani bamani Carlos. Aparani bawa si Carlos, Ropra. Hugoro kami salena apara nami Bapak si Carlos. Allah hita mana pra mga peonulus Romo. Telepon. Songonom may bang. Parjolo majolo nga sahutan nami. Waira hira. Iro unang gabi tang namang oro isang muate. Tapak kitiki ala nga botari. Songoni marihamu na tua-tua nami. Dong asarika nami na hubuak kami siapapan sa halimasong mahamuak kamang dohot tamu inang tikyono pasatami to hamuna dong asahuda nami Roma momang dohot o parhuda ale-ale na niotang ni dahang akang namion sa halimasong mahitamang dong asyakuria be sa halimasong mahitamang ido Gabi de la Horas. Molo adong dison siap punguan asing di marga boy mama sinok kata nabe hita alai sagot si mahita di hita lupa sosor Roma mang ro jadi amat si purnani dia satulang mandok kamu tulang dos maruhat tas lupa sosor ate pacarok kita gabi Jai mau larok sa punguan berbuah-buah murah. Jadi mau lihat tema di Tuhan, mau lihat tema nang di persoalan terikion. Asa di roha, engko sa persau tahun, sada mahita teh. Asa sada. Iro. Ulina dua silo pagadong, sudah mahita dabo uli. Mau tutup salah peta nama dekat tahu. Matutu. Jadi mau lihat tema, na perjual rukai mau lihat tema tu protokol na dua pihak. Pajai tado situ orang. Mau lihat tema di hamu inang Erni, di Naboy ta dengan. Tangiho ka. Na mangulahon adat. Di otak kamu hamis akutata, dakola sedarion. Na berpudusau pe ditikina salpu di otak kamu, lasrohat tasaluhna. Matutu. Oras mahmu nasu nami terrubobi inang nami asa margogo hamu inang di nalaho paduguduti ulat tahun rak margogo kita di hamu pengantin dua di boto nami sirni doh lain nami si bajaitan na berjolo doh nami sian persahutaon ima sarikat ni oma sarikat lubas semangat bisur nauli doh na tutuni utama dok selamat menempuh hidup baru
Semoga Tuhan senantiasa memberkati di dalam perjalanan hidupnya. Ya amin. Na berjolah di utama dokon segiak matong langsung mahatanami. Dia muda su nami pajaitan. Ngaho jalo hai persuhian molo tungdang apa la sudah kami 200.000 dia bahu kami itu loson. Gabe. Asang daba tinggal di kas nami otik. Jadi balata ma. Asima rohani Tuhan atong di pasu-pasu Tuhan mahamu saluta. Terlumobi di hamuna pengantin dua. Asa giat matong tutik kina mangiut debata tong madongane hamu. Molo tariko tatana debata hola sinak kanimo modalmu. Saling melengkapi nahurang nadison pagok nasa peribaon. Asa totok kamu berbahagia tutik kina mangiut. Giat matong tutik kina mangiut di pasu-pasu debata hamu. Jala marang berburu hamu pasu-pasu debata. Amin. Asa ipatik komen na hujur tujulu di tapian. Tu dia pihak malaka tu sima ada bota persaulian. Emma tutu. Dinang mamuk ka pardonga saripek kamu iboto nami doh lain nami. Asa asirohani Tuhan. Di pasuwasu debata di hamu anak do boru. Asa jupang mari hamu hatan itu tuai asa giring-giring main na gosta-gosta. Hatop mahamu mangiring-iring hut marop paupa. Emma tutu. Asa bitang narumiris tua pun nasumorop di atas nita utoba. Anak petong riri boro tutorop jala akka siolo ipoda. Emma tutu. Asa dison. Sada parmasauta. Uloson. Ulos nagajang sitor rabu. Pita-pita matuat tari bata. Agia matok kamu totong di pasu-pasu debata. Sigajang umur hipas jala sitor pinopar. Emma tutu. Asa tioin naik di sumur gajang di bodar. Asima rohani Tuhan. Totong mamu hipas gajang umur jala sitorok pinopar. Emma tutu. Tak jalan mabit godang naik teh. Oke. Asa sa disolu sa matubotean nungatung masauli dengan masalah surata. Dina patupa adat mangudurhon yana kota majalo pasu-pasu. Sian bagas di debata maritina bosonai. Leleng bema itaon hipas mangolu. Horas jala gabian. Emma tutu. Gabi amang gabi. Asa macam tami dang mangaliat kita dah. Ido, una pola mangaliat bang Ido. Langsung asa tururano di jalan kita. Oh, molo mandokon, molo hopar di rohamuna. Jangan dengarkan cerita buruk. Gabi. Ema hatani pandita. Ido, baik. Ido, baik. Ido, asal-asal kita menang. Jangan dengarkan cerita buruk. Iya. Begina hatani pandita. Cerita buruk,
makabulateng mondok kubay kami ate. Adorang sosaha tua kahula-hula upasa tayo matikyon tudong at tubunami. Poparan niyo putas itong orang sibitua managabay. Rap dohot boru bere-bere na adong di luaton. Mau lihat upasa matu bang. Gabi majalah horas. Dihamuna siraja ni dong at tubo namin na ro siap baban. Manang nasian hapol tahan. Dihita namar dong at tubo. Poparan niyo putas nagabay. Rap dohot boru nang ibabere romahita. On na mahita siya 26 gabi moro sa tong ate. Baik mah bang, baik mah. Iro, songo itu si patah. Jadi dia semerwata bang. Pasahatok kata nauli tanah dengan. Tu borut tado helata. Itu. Dihamuna bona suhud narosya baban. Baik bang. Gabi. Hahang doli. Duksaha go komuna tuhami. Las do rohani badan nami. Las do rohani tordinami. Di patuduho kamuna do. Pabua. Nasi sadaburu hita. Poparan na puta nagabay tuan si tumorang si pitu amay. Si sadaboru si sadalas ni roha. Tung dudia pehita maringana. Di koko jauh-jauh muna nung ngaro kamera jani dong atubu. Torot do haminya sekolah bilangan. Alay molotuk songono pehami perronami. Uli marohani badan, uli manang rohani todi. Tutup. Sidok boti ma iman abu terpasahat tami. Dihamuna si raja dong atubu nami tarlubo mima. Dihamu dahahang naroh siap babat. Jadi dihela dohot diboru dilai dohot iboto nami. Adong sada si dohot nami alay ador raksasa tu si molo marhata Indonesia kami oti naik nama pekon nami ala sugut kami marpesta tong halak Malaysia asadok peken nami tu si jadi hata-bata mahu pakai kami ate akito ate. Iya bapak bilang. Ala-ala Malaysia sugo si pesta orang nami, dia senari atap-atap mau pakai kami. Oke, Iya. nama tinggal. Olo bapak nimu. Jadi di itu dohot dilai, dohot di itu. Hamu merpadan dang tujolma. Kata pesan siak kami dongat tubuh bapak muna, dongat tubuh ni oma, dongat tubuh ni bapak. Nanti tinggal di son. Satu kata kami katakan. Hamu merpada dak tuzolma tutuhatan. Tiap pamu pada munai. Padimu dimu kamu rumah tangga muna. Adok songon idot indah tua-tua. Songot si buruk. Hamak si buruk songot di atas ndurame. Mola dok kamu namuruk. Jala adong mahamunang siwata. Mbak tutup. Dan godak si dohonan nami. Helado dioboru. Kalau saya ada pengeduaku. Sogo saya pestaun. Ana odo bapakmu. Tinggal di son, dapat nomu. Kalau saya pesta sogot delan jamu di bapak dah. Olo bapak namu. Molo hami dan rahon di bapak do hami. Ale molo bapak misal dolo, jodoh perhudu jodoh kan pertubu. Jodoh pertubu, jodoh kan perhudul. Nomano yang disopai nudu bapak on. Kalau saya sogot pesta dapat to jauh. Tuk kondisi bapak di si delta pertempel ban manang na parbengkel imay bana. Dapat dah dalan ni jabunay da molodong di jalan ni bagas na nong ris mahami sudah ni dalan bagas nami ima pesan harapan nami isok kubok kami ulos molo nilai na boy do tu asa mamuna alay pasu-pasu na boy si pasaton nami tu hamuna madok asa tubuh anak mahamuri ris tubuh baru torop jala dongammu nasa tuna saur matu. Mbak tutu. Jala toho masongon idok ni akan na tua-tua na perjolo. Mari di dioni si pohonon marlange mari tau toba di rumah tanggamu nene baru. Toho mamu si kacang umur jala to tong nang di bagasan akalas niro. Mbak tutu. Ima si monang-monang ma amang permusik nami. Ido. Gabi amang gabi. Nang pasahaton ulus nami mahami. Tu hela dok tuburon nami.
Marpangedo anak kaya ibu tokon. Baik jadi kami. Situ morang barangon. Dari situ morang itu baik. Ido, ini naruh aku be. Ah, ay labohay naruh aku. Ido, ikut ngay ko ni mana. Situ mora, situ mora, ala situ ala dule. Situ mora, situ mora, situ mora, ala situ ala dule. Ala situ ala dule, ala situ ala dule, ala situ ala dule. Jadi mau lihat tema di Hamuna dihita na mardong at tubo songoninang na mardong sahuta naong pasahat tunulos samo tuboro dohot helanami lumomi nang di Hamudong at tubo namin na hudapot namin niluwaton mau lihat egorang makkababatua amang udah saha matang yang tayang gia rumah tangga daringkan rumah tangga sitiruon borut tado elat tahun holan hata mau lihat na nabuo terpasahat namin tuhamu saluhuna saya Tuhan tama nama baloson itu kita kadung bersada-sada. Agia tu karena mangihut ditapai Tuhan hai pason delio gajang ni umur. Holano sada pagi duan nami Tuhamu dongat tubuh nami nahura potami di dua ton. Sotung pitor mulak kamu kababadua amang udah. Lasroha nami ikut tong do mangihut lasrohamuna. Asara pasidukok kita non di ulaota tu raja namang boruta raja Panjaitan. Songoni mabawa nami Tuhan muna dongat tubuh nami nahura botami di hutan mau liate open waeng upasahan tami ma Tuhan muna hula-hula nami raja isyaturi tulang bona niari pamobar raja imanurung dohot si hoping lubat toruan suang songoni manang tulang rorobo nami raja isitorus tulang mangihu nami raja yopu sungguh dohot tula-hula namar tinodohon raja isinaga sahali masuk mahamu raja bolon tapak ketiki ima jauh-jauh nami tuhamu asa pasahatamu aka parubueni holong nahopar ni ulotot di bangsa tikion tu boru nami dohot hela nami sino bodi pak pasatami tuhamu saturi songoni mari hita marka saturi tulang rome tarison dohot boru bere nami nangak kapariban nami lumoi mari tulang kami pusungu Roma mo katulang sesuai itu kora-kora ni pemurota. Sini berdiri sini berdiri hula-hula semua ini ikut sudah mahamuna seorang ni hula-hula nami sada mahamura janami molosia ni pagiduan nami sada suti tatok dua si boda turi molotung sahala pena matakon sudah mana boda nuli taberen tiki akatulang mau lihat songoni mak dos maruhatta dina lapas satu nak kahata nuli lumoi ma dongat tu nami oido oke mak songoni ma lumoi ma ditulang kami pusunggu dos marwata katulang molutuk kami no berjul madok kata
bauru tiamu ma raja nami anon. Songoni ma berdoa sekami marga siat duri. Songoni ma raja yang baru. Udah baju bah, kau mata bah. Jadi maksud tu Oh lo tulang, nama ngatur lo tulang stokin. Satai tulang. Jadi maksud tu tarsongono mana di kita kena marangki. Jok songoni ma itu sudah kita horong hula-hula. Maksud tu abala saotik horong kudunia atak kedua reta. Alai anon tidak banyak bapakku biar nonate. Jadi mau lihat mak. Jadi songoni ma di bereku paroka mutu zon. Siar ni. Songoni ma dia mu bereku. Jadi ungatung mas telas rohanami. Ima apala di tikion, di nama calo pasu-pasu perdongat sari beok kamu set baka jorong tuatai. Jadi molo hami bere takas dodo honoku, takas do di motoho tulangmu arong tolu. Jadi molo tungolak kami benoang di son mewakili tatulangmu siak kangan. Nah ulas maroham da bereda, saya halangan naulima dia kaanggiku nari perserani. Suang songoni nang saya akan ibotom arong do tonggo sana tu bere ulosna. Jadi tuk las marawan iwereku molotung hami biar no mga peon las marawan iweran las marawan rohani todi asa donoku ma songon hatan ina dua-dua asa artia ma bonani hari si bahasa da bonani bulan saya itu matong dia mu anak si bertai dot boru na patas pangalua-luan tutu asa upa dua halima ator hadup pangmain na tanggoto binangay taiton. Si tubuhan anak nomor sangat mau, do boru nomor tua. Si toka matong anggap anak nah itu. Matutu. Alaw nung pasaha matu dong atubu law madi. Tu tulang opus sungguh. Sotik na sonda mana bay. Tu berek guna dua. Sirni dot bereni babawa sepenjahitan. Bere odo hami tulang. Mereka siat turi, siat tano siladdo. Molo mak modo bere, si moto ngon, nabur judon. Bere kon, dak perkari jodak boton mula-ulaon. Ajar-ajari marsi ajar-ajar kamu. Tuntu di mana tunaringgan. Pos rohaku, dia muna dua terlubawi di bere kusirni. Molo leku nahinas tumo orang nabur judo ang kecol mana. Panutan. Jala di hati dak kojol madoi di utamu. Panutan don leko jala hubereng. Sian nama huparlai wana. Uju di golunai nabur judo sangap dohami di bayan hula-hulana. Pos rohak bere di hamuna dua. Aka ajar dot poda nilai kusinahinan tanamkan dalam hatimu. Bawa di dalam rumah tanggamu. Hutat dan oleki naburju hubotori botokon nariting. Alai riting na mabuat tunaringkan. Moruat turi songon hidup. Unang paen marsa si matu mau bere. Holanon na mamikiri kamu. Ikopos doro aku na bereda. Tuk songon ini pehata na uli na buong pasatami. Songon ini mak boy may tabayak kadong kamu se buti mak. Tulang. O pasatami tutu jaturi na peon. O iro ba matulang. Budi, dia mu bereku. Dohot, seperti itu. Molo au radang di boto hamu do petu turungu tuau. Jadi asa takas di boto hamu. Ia opungmu opak marpariban. Opungmu na. Opak marpariban. Au masyakangan. Si nomor 2 Raja Guguk. Si nomor 3 ma. Siap budan toga torok. Jadi saya tak kasih botol unang dulu rohamu. Oh lo. Unanginmu. Oh lo pun. Nah jadi molo na parjoloi si matuam marana kau tu si seperti itu. Alasnya menalu. Sonari dang be. Leku namanya. Oh lo, baik mama. Oh lo. Jadi ima asa upatorang do taroboku tuhamu. Nah jadi mau lihat mah. Ngasongon ni be pakatayon upasa ma tutulang manang namu mardo. Abe sa siaturi ngabe sude inamai. Adong dobe siaturi. Na siapa ban? Iro dah tulang ondo dah na jorok tuhami. Pama tulang. Jo unang yan nakading dak hudus-hudus. Dok sonari lo hudus ada no na taulahon.
Baik matulah, terus som matulah. Ah, tu som mau bapak. Oh, Son. Dia bapak Ang nama guru sami. Baik matulah. Ido tu reside do hudok kole. Oh, abang burut tado. Oh ya, abang burut nami. Ido baik. Parjolo tabuji tu hatta ala hobereng boru dengkado ulau sadario 2010 tolu 2010 sia nabur jodoh marbaba termasuk tuau jala alani do dung adong buah-buam naing majalo pasu-pasu parbogason paupuan kami terro do terhubulus do 20 pulau Samosir dohot pulau Sumatera. Oh, itu ada tulang. Ate dah. Opartusi mulak mahami musya itu Samosir. Totong do burjuho marbapa tuau. Jala setiap pagi hukirim botorus marhite HP majodokon selama pagi dan renungan singkat untuk mendorong motivasi kehidupanmu. Dah. Jala tetap doi balas co mau lihat ya Bapak, puji Tuhan. Alani margogo ma boru kuda, molong sungguli pe di panading ngisitu morang, hubereng na benget doho, benget ate, hudok penon saudik, molo gejang pe hatakon, bapak non. Lo tulang, bapak tulang. Baikon saburung inon, ba memang jam 2 nama mono sadi. Lo tulang, sa pagi pihak meda pala wa tulang, non baik ikomula do tu Samosir melalui tele, alana ferring ma dangadong benno. Jadi imada itu dah. Leleng ni lebih kurang pitu tahu kami dupa cium sian kapuk pohon. Totong doho burju marbaba. Toru coni dah. Iso doka ibotom. Aka bapa misona teh. Unak kola tua ho burju. Tu sudi ma burju dah. Oh lo bapak ni muak. Hendaklah setia sampai mati, Tuhan akan memberikan mahkota kehidupan. Amin. Amin. Dung leonok kumatu hotu palau, atan itu hatta deh. Oh lo. Wahyu 2 ayat 10c, ate. Jadi hop partusi, di hop hopu, ate dah. Di hop. Songoni nang di hopu. Siriko, ido tulang. Dohoto hopu baru ate. Do si Wandi na paling cantik. Atau po marhaba. Winda. Oh, Wandi ni ku Winda. Hamuna 2. Jala dohonok ku matu hamuna. Tuwa lalak tuwa sikoru. Didolok ni purba tua. Saya tuwa na anak mau tuwa boru, doh boru, do ngamuna sari matu. Matutu. Asetor dipanggil opung. Dah? Opung. Lau soni manang tuwa hamuna 2. Pilih piau patayat 5. Paboton hamu maha basaromu natu salu halak donok do Tuhani. Amin. Ate. Jala donok kuma songon poda tu abang mon. Moloho pahu pu bawa. Di kuari mau si majujung. Pemikir ya. Pemikir. Pahu pu baru rukung. Jadi rukung ngodo menopang si majujung. Ate. Ya pung, gitulah. Iya. Alani ho partusi molodong dipikir honon. Gerakan dengan sesungguhnya. Mampu do? Dan apa yang digerakkan, pikirkan. Dan apa yang digerakkan, pikirkan. Soni mada? Alai sebalik nga molodung songoni denggamma. Alai molojum pangna songonon unang ngadok si jogal rukung dah. Sodung jogal rukung mu baupu. Iya pung bilang. Gabe olo stresan non. Songoni ho baupu bawa. Jangan ada di sana si keras kepala. Pahit tulang. Ima josi donoku di pasu-pasu di batamamu. Las donoku mamu sesong na tua bang man. Isiro. Ibo tora laina. Ilo. Walalak tu sikoro di dolok ni purba. Tu anak mamu jala tu boru dongan muna sare motor. Matutu. Tuhan memberkati dan apalah hobo marupasa. Allah tulang. Pesalman saras dulu ayat sada 2. Puji ma Jehovah ale todiku jala unang tung halupau dengan ibasana sudah. Ima ingot mulai tema. Allah tulang. Tulang. Sotung dia roham hurang semangat burumon. Dang na dia nama do tulang. Lu ja. Iya, jadi mau lihat tuh, sotung dia roham tulang dah. Halo. Sotung dia roham hurang semangat burumon.
Ido, bahan batulang. Jadi unang pola marsialu-sialu sa behita. Ya, sa tabi mate. Bahan. Dison di naburu nami ate, di Sorodo hami. Sian arisan ni Simatupang kapupon hapulta sekitar na. Di Lasni Rohata. Mulatung songo dia penon nabu pasat tami lo si Gajang Rabu. Tu imay bebere nami si Hernian non lasmaram naboru. Lam di pasu-pasu tua mo hay pasommu. Amin. Boy mo say sikop pabor hatommu marasota at kabere nami on. So ni matang yang nami bere nami pe lambur juma hamu marna tua-tua. So ni ma di si Hernia te dohot di lain nami si Pajaitan. Kalau sada no nahingo sakko ito. Nida? Di dokokoto tulang iko sa frekuensi doate. Sonari pangiduakku iko sa frekuensi maho do like ko si Pajaitan on. Ido si dokonok kuda bercuma ho. Holak kata ni batado na we dohonon nami luluin naya nada di dok hatan ni debata sa jumolo maluli harajon ni batado hasitongan na dugita bohonok kumakod odeng dungi alusan di keluarga Pajaitan dot boru situ morang ma alai anggo do dong aku sajabu ikut jauh pada uluan nami. Amin. Pola di si pasaton nami mola to pasan di dongap na jadi keluarga berbahagia mamu yang angkat Tuhan. Songon na idok niya kay botom nakaning boy muse gabe boltung boru pehamu boy do gabe si tiru di tonga-tonga ni keluarga alani di paso-paso tuhat tama songon dia penon ulosian punguan ima na hujal hami nak kay persuhian sia si Matupang boru bere hapol tahan kapupo sekitar na di paso-paso tuhat tama ita songon ima na puwasa tami sa ni solo masama tubetian puwasa tami non ulos ni si Matupang arisan si Matupang sahat metode panggabean sahat matu para horasa Matutu ubasa kami matutulang nami opus sungguh ate sasadalan ate bahan batulang. Jadi tubere nami ala sierni roda kami sian arisata opus sungguh boru bere kecamatan Sebamban do Sirampah pangalian ulos tu bebere maupun amion Siang dia may mabuan Lasni Roha tunasida etor hatop dapat tuat dor ni law tu pahopui. Matutu. So lima siak kami arisan arung son na tulang mangihut alaki mga lusi. Sido. Ngabe tulang. Asa besak kamu? Arisan. Arisan. Arisan totong. Do sedo pusunggu matong ate. Tulang magihut nak kino pusunggu. Oh, iro. Jadi mulai ada mga sada naking roha nami, lai mo siya pusungu, lai siya ni punguan ni pusungu na siya si Baban. Oh, iro. Mulai ada matulang. Sahamat ikyo mo siya tuhamu tulang nami, manurung bona tulang manurung bona nyari manurung, doho pamopar manurung, los sada mamuruk sobek lupa turuan, los mayu mado punguan ni toga manurung. Pak matulang. Jadi hataon obat matsa kami ate. Oh, lo tulang. Oh, lo. Upasata mi ma tulang storus padok kata. Sada hatama. Gabi, selamat berbahagia ma di berek kuda. Tulang cukup bangga ma berek kuda berekku. Molo huberek do dong sama gudangmu. Satu angkatan zaman SD bursiak kangen. Tulang cukup bangga melihat kamu tidak. Kekompahamuna dohot kebanggaan nami tamat tamu sekolah. Tulang cukup bangga melihat kalian. Amerikob Erni, Sinani, Ho, Siuka, na asing. Jadi si pasaton nami tuho Erni, hatani tulang, janganlah kecewakan mama dan keluarga besar si Tumorang, dot keluarga besar Pajaitan. Hatani tulak tuho, ngadi botoho asli di si Pajaitan. Pajaita berekon ay botoho aslina. Ima aslina burus tumorangon. Pesan nami siam manurung. Selamat berbahagia. Unang adong dihamu dusta diantara hamba dua dah. Pasaha matu jahoba akar rencana muna. Molo nama rumah tangga. Natiki pacaran do tabu. Indah. Alai bolong nama rumah tanggaon. Songon ibarat mamereng gunung do hita sian nadau. Mulut tabereng gunungi sendadau kita begitu indah. Bagak kia bereng. Alai lam tapacoro gudang do suga di sini. Songodi do rumah tanggaon banyak tantangan dan rintangan. Alai yakin doau ala hamuna
persikola, ate? Nah, jalanilah rumah tangga itu di dalam Tuhan. Diho itu, molo inilah perjuangan tak namargal lagi itu. Ngadua nasiban, itulah perjuanganmu itu kuda. Unak orang natangis so, semangat. Asa tokin nari, selesai makabereon. Sarua kita tinggal menjalani menikmati hidup ini manotokin naik. Molo bersahid tonon, adiga benim atamu, tapade sa kelekta, sana kabereon. Jadi pesan nami semangat mako itu, puji Tuhan lah. Bangga mako markelek ko siernion, doho na tolunarion. Adu pwede tadi kon lae. Pos rohamu nak saya tangis soal di lae, nang pos rohana, hodo menikmati aka perjuangan ini. Jadi di sok kami, saya tulang. Oma siap punguan, saya nomak si ludak, ama ludak ada om, siap kami sada. Ate itu dah, tuk songonope ulos nami. Ulos ni punguan, ulos ni ibotom, ama ludak, sah di Solo masa tu botian, kupasata mian non uloson, saya tuhat tama nama ngalian pasu-pasu. Matutu. Hatakot tu dia tu. Pinasaha mamusitu hula-hula namin na poso, rajai sinaga. Watula. Ijulo tulak, gabi jala horas pado, bamba tulang. Gabi. Jadi mohon tema di bungata. Perjolo mado mohon tu tetap berdengar basai. Alana dihita sulit nang ula-ula ngamado kata nahuli na denggan jala pasu tu hasuto dot pengantin. Siap kami hula-hula na poso. Perjolo tu itu mah dokonoku itu mohon tarok tu kata berdengar basai. Alana sudah denggan iban itu ulau ni. Sudah rombongan seka popon huwereng marlas ndroa. Iban itu do na denggan motor dua angkutan nebalga mapan denggan tu helani itu. Jadi molati madi itu itabay tu amma pas-paso na denggan tu itu, sitabay mamumar itu, itabay kesehatan. Amin. Itabay ma kapacarian na denggan tu itu. Jadi amin. Untuk bere kami kedua pengantin, saya di sini ulah-ulah no poso. Kemarin kita di rumah udah ngobrol-ngobrol ya, sedikit lagi sesambai. Nah, jadi pengantin itu tidak ada ecek-ecek ya. Pengantin tujuannya sama seperti yang sampaikan Bapak Pendeta di gereja tadi. Pengantin harus mengikuti apa rencana dari Tuhan. Ya, rencana dari Tuhan, ingat semua patik-patik yang ada di gereja. Baru masalah untuk paradatan, ya, ingat selalu ada dalian natolu, ya, selalu sopan, beradaptasi dan hormat. Terlebih kedua belah pihak. Bere nami, ade si Erni. Ya, si Erni. Iya. Hormat terhadap orang tua dari penjahitan. Iya. Jangan sampai membuat masalah. Pandai mengambil hati ya. Nah, ya tulang. jadi biar kamu bahagia di tengah-tengah keluarga penjahitan. Ya. Kami jauh di Kampung Pon di Medan. Tapi kamu di sini bahagia, kami sangat senang. Ya. Amin. Nah, jadi selalu andalkan Tuhan ya. Ya tulang bilang, ya tulang. Nah, buat bere kami Panjaitan, jadi gitu juga selalu hormat terhadap mertua dari Serni ya. Selalu sopan, berbahagia selalu dan selalu ke gereja, mengikuti adat istiadat, ada adat dan selalu memaafkan. Jangan sampai kamu berkeras kepala. Seperti yang dibilang Pak Pendeta, saling mengasihi dan menyayangi ya. Iya tulang. Jadi itu aja dari tulang. Semoga menjadi berkat di tengah-tengah keluarga. Soalnya tahu pas sama konoku, saat ni soluma, satu tiga ras, saat malelek kamu mangolu, saat
Horas. Matutu. Ina matulang. Ris. Jadi songoni mara janami. Ala hamudo raja ijolo. Hamudo pemimpin dia kahula-hula te tulang. Alayat dorang soni pasawat tamulus muna. Dohonon nami do. Jala tarias sonon nami do Tuhan musalu na hula-hula nami. Ano tulang. Dung di pasawat tamulus tu beremu tu pahupumu. Los di somma kami raja nami. Pasahat to sompa nami raja nami. Dang namang urusangan ni rajai. Alay. Molotong songonop penaburi terbaik kami raja nami las marohamuna majak kumanantod di muna tangi ako kamu ma tu akar nami hutulang dengan pacarian nami songoni ma tulang bubo nami mulate gabi ma raja yang buru songoni ma namalo nami mau lihat raja nami asau pasat nami ulus nami otu bere nami on mama jo mang kodang lotung sisia sarena ido habis masih berparene nalan tubuh darati. Aitu sino mendapat dari mana babi yang cinta lagi. Macam tahun kan sedia kabar di mataku. Nalau batu dua holi masalah di borongan babi yang masih berparene ibu konararo. Abe haroro di bawi si dalma pangira panguri pioto Maria rodia por palme hori bolonai las kita madonna monului molului arani alai dungok madonna di bulan dapat mandi haria dari padu sana siang si Buruan sama kosan ada tuan raja lantung tabarna Babian tirong mengajari santrori nama orang pamatangnya Sibur mangorang ma'anak keholongan dan toga keholongoi Ini kohan mampu sentuh sabulan itu pohon duraki Sabulan dodi ilai kemana si dalam pusat di hari di mana kami dengan murah posisi Latuk sisi asadaina Napa siya moruna Si habis si mamora Amang isaribu raja Si boru karene Irang agahe Ulung
yang sana jalan berdame-dame di Barcelona. Dunia mengalahkan dapat persaurian Misi dapat dua, Argoman misi borong Bela kali nomor dua Hosi dari Maroro Pasang apa di Nabi si jalan-jalan tuh Diperingatan dia kalau berburu Dilapai dari Hanadori Dengan visi dan ukari Sobat Marura-ura Mana dengan tubuh masih pasang masih rupa dia karena ukuran masih tukang-tukangan dia kehasanaan jalan berdame-dame di Barcelona Sudah tapi lagi berkusur kita pilihkan dia dunia mengalahkan dapat persaurian Indonesia tempat dua hari orang mesti borong Dewa kado nomor dua Hosi dari Maroro kita pilihkan dia dunia mengalahkan dapat persaurian Indonesia tempat dua hari orang mesti borong Dewa kado nomor dua Hosi dari Maroro Amat dari Batao nomor 2 Hosi dari Maroro kami selalu na horong di ula-ula muna, siyan ula-ula na poso saat ula-ula na matua. Ngasih kok be, alani, kumasa tami berarti kira tamu, asa udut yamu lota. Mau lihat tema di hamuna selalu na mulai siak hula-hula nami, sahat tu hula-hula na poso. Dia kena pasahat to kolang dohop tarbuin di tangyang. Merhideu na kaulus sigat jang rabu. Siak kami akena komuna martangyang mahami tu mata de bata. Anggia malam taba-taba akan nauli akan adenggan. Di hamuna aka rajani hula-hula nami. Mula tuk songoni penaking raja nami na buat terbaik kami lah mendapotok kamu. Pasahat sobanami sobani adat doh sobani uhum nami. Anggia matung mamasumasa mata de bata buat kamu ditang yang mu asawu de penom muli pasahaton nami tuhamu nasa hula-hula nami. Asa didok na tua-tua sabagot na punah hal to dolok na marrobean. Horas mahami akay na komuna na majalo pasu-pasu siya kamu. Ditabay de batama tong dihita aka pasu-pasuna. Jadi songonon amang boru. Gabi kahira sikop penian na pasahatulos sami. Gabi rencana mi. Alay ala adong kunoaing kiriman. Gabi. Manang titipan niya kana subuhi dohot. Oma
bilangan na Sablalu. itor halitolo mamain. Buat tamu nak kabur ni Panjaitan bah. So huboto na waro na yung markas ito ang namyon na. Raja Nami. Dak sorong ki paroha kami muli nakaning. Gua Raja Nami. Masahat. Wasa Raja Nami. Jadi songoni mak dihamura jani pamuron nami mereka Panjaitan. Di nang sipul siya kami akara jani hula-hula muna pasahat to nakaholong. Marhiteo nakaulos si kajang rabu. Ang giyak matong mamaso-maso mata de bata tuwa ka ari-ari na mangihut. Ima tarlumobi di hela nami dohot di buru nami. Asasahat solu tinugu may tohot botian na nung asaha biadat nagok kupasahat kami jalo adat nagok kami siya kamura jan pamuron nami sahak mahita tu panggabian sahak manang tu par horasan. Ima tutur Raja Nami. Berarti kiano pe kupasahat tayo matuhamu pamuron nami. Mulai Raja Nami makaso masuk Raja I. Open waing sahak matu saluhuna Raja Ni hula-hula nami. Akatulang dihamuna saluna tapatu pama dua partai dihamuna Raja Ni hula-hula nami. Anon tulang nami si jalot di Marakup rapdot tulang nami punguan itu gamanalu se kecamatan si borong-borong rapdot to gamanalu silangit sahorong mahamuan nor Raja Nami alahamuro manogu beremuna imanakon nami tutongani bagas nami. Jadi huzohan hula-hula nami si majutak nasian naga seribu Roma hamu Raja Nami hula-hula nami si majutak nasia poki dohot siat tangga betu hula-hula nami si majutak nadi pangap di nadi pargopulan hula-hula nami siahan nasian si boruon hula-hula namar hamargi purba nasian siatar siregar nasian piarung hula-hula naposo sinaga sian aikanopan siahan nasian parsuratan manang lobu siregar 2 nainggolan nasian dolok sanggul ima hamuma sahorong Raja Nami Roma hamu Raja Nami. Hupasatami mikot to hamuna Raja ni kahulula nami salukna. Hula-hula nami si majutak nasian naga seribu. Hula-hula nami si majutak nasi apoki dohot tangga batu. Hula-hula nami si majutak nasian pargopulan. Hula-hula nami siahan nasian siboruon. Hula-hula namar hamarangki. Purba nasian siatar, siregar nasian piarung, hula-hula naposo. Sinaga nasian aikanopan, siahan nasian lobu siregar 2. Nainggolan nasian doluk sanggul. Ima sahorong Raja Nimi. Pasatami matuhamuna. Jadi mau lihat ya mah, dia mau anak nami, songonima dihita, rombongan ni hula-hula. Naung ginorahon ni yanakot tradisyon. Dihita saluhuna dus marohata. Hasuhuto disok kita. Lao pasahato kata nauli. Alau kaison tu yanakot satu tradisyon. hula-hulata. Dalo Hanisian sopa-sopa satu hula-hula naposo. bona tulak ni yanakota. Baik dihamuna keburunan. Ba hupasahatami tuhamu apara siduri nami. Kami huda-huda sasahasa si borun sedia meh kita madok kata. Hupasahatami tuhamu dongan nami hula-hula tong. Jadi mulai tema molo di roha nang di mamereng waktu hita. Ngasok kita sudah hula-hula na ginwaran nyaka na ginwaran ni pamurota. Ngasok kita sudah hula-hula sudah ngasok be. Dahil tong kama sama dokon. Jadi maksud truti dia hahaduli. Si sada hata mahita.
dukpena kahadoli maban hata na uli hata na dengan tu anak kota na usada mahita suli mau ade ima udah 5 juta Marus biro hati si gabe jala horas laut songoni ma di hamuna ayana konami gabe raja nami nunga di sok kami salu na hula muna siap bona tulang sahat tu bona nyari muna mau lihat ma tadok tu de bata namang alian na tiur di parbogason ni bere nami rak doho boru nami di son marhidi sialas ni rohanami di parbogason ni bere doho boru nami di son kubo kami do ulos herbang dalan nami martangiak tua matare bata anggiat di paherbang debata tangan anakok pasu-pasui mamasu-masu bere nami rak dohot boru nami di son asa jupang songoni dok ngena tua-tua situ bulak situ busik koru solota bunga-bunga di pasu-pasu Tuhan mahamu bere dohot to boru tubuh anak tubuh boru dongamu atok sauruma tua manak songodia pian nor rumangi ulos nabi noan ni hami hula-hulamu dalam nami may martangiak tua matare bata asa tuhat taina manggonggom badan nakto dimu 7 ni hari jadi otik hata siak kami akahula-hulamu tuhat tama napasahatoni tuhamu tulay nami dohot iboto nami sa lupo para ni naporo nami las marohamu marulupolo matodimu nunga jupang na hinirim ni rohamu di perbugason ni bere doho boru nami di son dohono nami matuhamu akalay nami doho iboto nami atur halupak patugu-tugu lopu penggeng mahamu sa rumah tua pairing-ringon ni pahopu sahatu namar nini sahatu namar nono songoni mahata siak kami sa luhuk na hula-hulamu tu bere doho boru nami di tua-tua sahat-sahat ni solu sahatu panahatan hupa sahat kami ulos herbak tuhamu sahat mahamu tu panggabian sahat tu parhorasan anak pada nami be kamu musik gaya sa raja nami ada orang so ijalo rajai tortormuna anon duksipul hamuna patu pa ulos tu beremuna tu pahopumuna tu ngadamuna mazo hamu raja nami gabe raja ni boru rohami marsoba tu hamuna raja nami Daudi raja ni boru Jalo matulang. Gaboy biben amang. Bae ma padi nami. Kami amang kami. Aso siala lulu domar wanita amatimu disokatu diperai siala berkakar akada mereka bulat di tangan hati masuk
Nobba saluhuna rajani hulola namion baima musiknya Sigala Sari. Bama Sigala Sari gabi.
songoni pe nang sobba di humami Tuhan wa kerajaan nami. Las maruhani kerajaan molo tuppe nama kulit tami kagadda mana dihulit. Asaboy dengan batu pau nami lau sopo nami Tuhan wa kerajaan nami. Songoni masih dohono nami Tuhan wa kerajaan ni hula nami. Gabi jala horas mau diate do honon nami Tuhamu ya nakon nami tung macailas rohanami di bek kamu pola marbunga-bunga tangan nami di bek kamu hami pesia kula hulamu martangiang mahami di Tuhan asa sorang dihamu songon edok ngina tua-tua ya tu dulu kamu dapotamu alnatio tutoruan dapotan apa bagana lomak asa jupang dihamu situ burri pakak ma tu situ burri hotang di sihamu mangalak kasaluhut pinoparina boru nami di pasu-pasu tu ma sai luju-luju ma doho pangomoan asa nungga kau lasi rohanami di bek kamu dohono nami masa sahat ni suluma satu panahatan nunga sahat upasahatami ulos nahapal tuhamu yang nakon nami laos di patu pahamu pas itu anatong di hame hula-hula muna saha mahamu tu panggabian tapak tu para horasan noai piawak pada nami asahu si pulihami ulau nami baik damang ma godang si tio-tio badomu doh tasahatan gabi amang gabi Jauh hami mahamuna tulang nami si jalo titi meraku. Songoni nang hula-hula nami tulang nami punguan ni toga manalu si kecamatan si borong-borong. Songoni manang punguan toga manalu na dong di silangit. Ro mahamu raja nami. Rak mahamu salu na do akka pariban nami. Alangadong gora-gora ni pamurot sa marga Pajahitan. Dihita robongan titi marakop. Nasihat paratusan do nasihat Medan. PT MBB Kecamatan Siborong-borong. PT MBB na adong di Pohan Silangit. Rak masuk mahita sesuai do gora-gora ni pamurot sa Raja Pajahitan. Las di soma mangihu matulang nami pasaribu. Tulang nami silaban, tulang nami silaban. Dohot hula-hula nami si tarihoran. Lasisom mahita raja ni hula-hula. Dongani hamu hami. Bona tulang silaban. Tapasigaw sa otik. Ala na nga bagas borngin. Yo. Jadi songono macara ada orang sota pasati tanon tu si jalo titi marakup perjolo ma madok kata siap PTMBB si poha aha si borong-borong peduahon PTMBB Pohan Silangit ala adong do anggaran dasar anggaran rumah tangga nalau pasatota Tejo. Pajolo sauti ala toro do hita. Baris onom manang na baris pitu. Ngai go. Jadi songoni do amang. Dang ido adong do tikinan no kamu mado tu beretta. Dang ido jadi ala adong do rapak masuk do hita punguan. Dan itu perjolo mahami siak kami jo punguan. Buruta. Ulo dong sa manok tuhamu baru tak patau taman non boru. Pariban. Dan itu siap punguan ma perjolo madok kata kanauli. Dia Pak Bintang bendahara.
Mari kemari. Di jauh ketua ho. Dia Pak Bintang ni. Sabala songono mah masih juluan ni. Oh loh. Unang tapu di Suhuti. Unang tapu di Sijalo Titi Marakubi. Oh loh. Sako mang sako. Marbaris sa muna. Marbaris sa mo itong si. Asa esok kita. Oke. Asa tadahi ta. Jadi pas saat kami maperjolo PTMBB na adong sian di Kecamatan Siborong-Borong. Pas saat kami mapertikian otohamu. Jadi di hita PTMBB Siborong-Borong. Siak kita perjoloin na tahun. Pinasa ma tu ketua. Bolodang pinasehat. Jadi dapat jolo. Dia ka na tua-tuai. Ngai dia ngapungu sesuri. Jadi ngabe asa dus rohatta ai sonari harorono seredo harorona te alai tulu harwangan nate dai dunai jadi maksudmu nakin sedia berjodoh. Ate, abang. Atar songonon di harorot tanwa yang dison. Hamuna separatusan. Tar songonon abang, dagi alarong kuno yang tulu horok kita nuang ison. Saya separatusan do separserakan dagi. Aronggo pungan di mana lusi Potonga, arong kecamatan. Molotung pendok kamu papuhon, naring gamay, lagi songon nero kami mabon ulos panogu. Kamu mando papuhon, sian hai mando jo perjulu, wadus rata. Imatong, iman non siak kamu non las papuhon ulus panugui. Dia perjolo siak kami na borong-borong majodoh Potonga. Gawe. Dos rata ya bang. Jadi sama ni mak. Tiok mah holan huata ope. Jadi setabi gorang ma di luluan nomor las di roha. Gawe raja nami. Di hamuna iboto nami lain nami. Upu Pelisia ito lae disok kami hula-hulamu marga Manalu na siap bona pasugit sa permenangan paratusan si borong-borong doh Potonga ima di nama Kalatson di pesta pamasu-masuan di berenami do borunami apa itikyon di nom ojak parrumau tangkaun nasida nunga di jalur nasida pasu-pasu pardonga sarebioni siat tuhatta meri tena posona hami akka hula-hulamu martangi yang tamat terebata anggia matong borunami dok berenami gabe keluarga na berbahagia nasida keluarga sioloi poda di natua sioloi hatani Tuhan jala keluarga lalu gabe na horas na saat na sarmatua nasida tutik kenangro kami hula-hula muna sa haluk na martangi ang tamat terebata anggia matong tuak katik kenangro anggia matibu borunami do berenami di litadorna tibu tuwa nanak doh tuwa boru tutik kena manghihut pasu-pasun dia materi bata marhite tangyang nami hula-hula muna dito laedison morotung pesokonon hami na haroronami hula-hula muna rarong sekitar si kecamatan si borong-borong martangi ak tuwa materi bata anggi ma ditabay Tuhan di hamu hai pasol leh dumobi do dito ditabay kajang ni umur
Marbisu kau margogo hamu lau pature-ture sude akka paramuna. Songon hatan upasa maroro nami itu botok kuruk leku. Asa aduh hauka ma tugu-tugu di lebu. Talipa sama tugu di horbo. Nang naksor matua maholai roto itu. Pairingin anak patugu-tugu pahopu. Saha mahamu tu nomor nini jala takas ham satu nomor nono. Ye songon ima di hobere. Dok di boru nami diso. Dison ham yak katulangmu. Akka inang udah maka peribam dina makalacon pesta pernikahan munon dinang ujak permotang komuna nungai jalo hamu pasu-pasu satu hatta marhite na posona apalagi bogas sederion jadi disok kita marlas ni roa hita hami martangi ang akatulangmu asanggia matibu hamu dilitat dormu gabe rumah tangga na bahagi hamu rumah tangga na ulu gabe na ulu horas na ulu mamora hamu satu tikir na roh satu na sarma dua dumobi di hoboru torok dohami amongmu tohoro boru tumorang bapa pangitubu arong ko hami marga manalu panginudun di hoboru molotuk tarsor hoboru muruk tu merekon suatu termangalu hotu tumorang arong ko hami akabawang musoda borura jadi soni masih dohon nami martangi kami tamat bata anggia makin wargane berbahagi hamu keluarga na uluga be na horat sam tibu hamu di lilita dormu itu ngos tuhatta ma di hamu tibu anak tubu boru utiki na mangi beton ima dilas ni rohanami sonari pe itu bere pasatun nai ma ulos holong tuhamuna sebagai hami amung muna unang bere kamu kanileni ulos si pasatun nami tuhamu pakor honni tangyang nami ma mangido tuhamat tare bata anggiat di pasu-pasu permotong gabuna tutiki na ingro itu songonipe jepe hata sak kami boru do bere agia matuhatta na pasikup sude akka na pinarsita ni rohata usaur-sauri hami song nupasani hana tua asa bitang na rumiris ubuna sumorop di dolo ni perbuat tua di boru kudo bereku tibu mahamu dilitadormu tubuh anak tubuh boru dongamung satu na sarma dua tutu raja nami tutu pilat cikokujur ma di julu ni tapian di dia pe hau maringanan dia mga lakas itu sila potan persaulian. Tutu raja nami. Sa tio mek ni sumur gajangan di bodar. Saya si gajang umur mau baru do tobere. Jala si toro pinopar. Tutu raja nami. Sulu sah matu botian. Sah mahita liling mangulu horas-horas mahu jala gabian. Tutu raja nami. nami. Ho ito opupilisia. Di sona ronggo songon anggaran dasar na tapatupa di pungatte di persedatte. Molotung patujulu pe ito pasata misunari arong tiki musego kahan nami akka yang garan dasar na tapatupa suatu pola dulu luro hamu molotung pe patujulu na pasata mi sunari ito pacara majulu patujulu ni jadi songoni mahata sak kami persedani peparani puta tuga manalu borubere sek camata si borong-borong sunari pasata mi tu puhatonga anabay sautik dok ngaborngin jadi di hamuna dua opul pilesia doli dok boru tujuan yon saya dilihat tuat tamahai pason ngarobe permainmu siap pudan sayang gia ma siu tiapang siu tujualon di tonga-tonga keluarga ni pajaitan naulo gabe naulo pangiutan on di hamu akan tua-tua na tarlumobi di joloni tuan songon punguata PTMBB na adong di pohon silangit do silado adong do anggaran dasarta manang songo dia penga masibatnya tusyak kita jadi songo ni do na tua-tua si titik masyop golang-golang pangarau na otik saya dia pe na pinasa ni punguan saya tuhat tama manggohi pasu-pasuna ima siya kami PTMBB na adong di pohon silangit pasata ima tutulang takas nasian permenangan si kopi ma abang jala hamudan no papuon Soko lima bang. Jadi songonon ala saudurat dohita sudah dok boru. Ati apa arong sidohononmu boru nami boru. Sedahat dohita.
songoni pariban niba songoni nang iana konami di sonro hami sian paribamu mewakili magwarna alana kebetulan hola kami ro arong do hitanian opat namar pariban alai hola kami ro naro jadi di hamuna donga tubun ni pariban nami marga pajahitan moliati mai pasaruhan nami tu hamu alanu kaswida di rupiamu jala di tero yamu ulon ni pariban nami gue setikion don nami son dokonnya tua-tua balik tanpa gabe ma tu dalus tuan arimu ma gabe namar hamarangi ala totongwamu ida hami masih pauloloa ma tutur nami di pariban nami Oppo Joyce manang Oppo Plesia merlas roha ho do merlas roha di daho mani udurat tadi son rohami la mangudrun hula-hulata makalason las ni rohata pada kiburino yang dia mah tu hari namang ihut secara khusus tu Oppo Joyce Doli tumimu malum akasahit sa pamarangmu asalam las roham kinengro ala nang asada kenggulan musiak kami kenggulanan nungasi kop sudah anak tak dia usada naik tapi harus siak kangen ala ni tangnya koma anggiat di batur Tuhan rokak ni anak tak tujuan ni aryo sondok kena tua-tua ada orang kema togu-togu ni lobu, ada orang hati ma togu-togu ni orbo. Nang saurma tua ma paribaku satu nomor ini, satu nomor nono. Ima tutu. Di anak nami, di paruman nami. Jadi dengan hono mutu parumain, ise nama kata yon. Alana nakin hubegi di gereja, di suku parumain doho. Manggil apa lakuin berarti kan masalah baru dokumen itu parumain isi nasida isi kalan naas nggak teh bang anggiat ma asirwani Tuhan tumpe hola kami nuang dison mewakili pariban ni bapa nong isom mahami sude jadi anggiat ma son dokonina tua-tua tua lama tua sikoru di dolo ni purba tua asih rohani Tuhan tuan anak mahamu tuan boru dongamuna satu sama tua botima tabai hula-hula jadi ala risodo tulang nami silaban dohok tarihoran suang songone nang bona tulang nami silaban tong mau pasata itu hamu katulang mardos nero hamahamu lau pasahaton aka hata nauli hata gabi hata pasu tu pargel lengota jadi melihat mah perjulu madok melihat tutu hatta pertiga basai ala di pertikia sederion nama jalo pemasu-masu perbugasan berenami dot ibotonami di partikianon totong di dongani Tuhan hita dilian hai pasu di tasaluhuna jadi hami pe sian hula-hula muna da pula gudang be sidonon nami nungatu gudang nakata nauli dot tatangi yang di pasahat akka dongat tubuh muna nakingan do akka hula-hula muna saluhuna sidonon nami tu hamuna leh dot ito nabatua asyang gia ma asa dapat songon ni putas jojolo tubui asa duka ma tugu ni lobung nang ama ibu tak kudok leku pering-ring po putu jolon dariong di hamuna berenami do ibu tak nami di pertikinon nama jalo pamasu-masu perbagas kamu asyang gia ma dapat ni putas jojolo tubu tu asa horbo ni sigulu majapal di balian di na memuka perbagasa persaripan baru berpertikianon
Anggiat matutu Jepang na di Jal Hamuna dapat nani luluan titiki nengro di pasat Tuhan bayi di Hamuna. Anong sian hami hula-hula pasat kami anong ulus tua Hamuna. Sungun ulus na hafal, ulus sitorok rabu. Asyang giat matutu mamita mata di bata, tang yang nami do to mata di bata. Mula mengulusi to di muna tuhat di bata do. Asyang giat matutulan narion, siga jang umur hamu, dengar ribe nauli hamu na tujulan narion. Jala sitor pinopar imojolo hatas kami tulang muna hula-hula muna. So manima pasal time matu amun pertikian. Mau lihat sama dia mau nama wakili horong ni hula-hula nami saluhna. Ope upasahak matu abang neba asahau mana pasipul hosa kita. Mula tema perjolo tarok tutuhan napasai. Lumowi di baga sesadaran ulata tunding gado imana amat jaro pamasu-masu perbaga sosial baga joron itu hata berenami do porunami dihamu mulai ku hala sifat jahitan do ibotoku itu do tamu mulai dilehot tua ma dihamu kacang nyumur dilehon hai pason akatu tiki ari nengro lay bolo dibere kamu awle dengan kurang lek kesehatan ko amar taringot tita na minggu na salpi alai ati pesongoni bori le upasat hata nauli hata naring ketua muna sautik dia muna ibotoku penggeng saru matu maho doh di halak lai asasan dan na tua ador haluka tugu-tugu ni lobu tali pasai ihon ihorbo penggeng maho saru matu itu doh tole paitu paupu marnini satu namar nono matu tu raja nami. Songoni nang di bereku do di boroku di nama jaro pasu-pasu parbaga soko sebaga joron itu hatta dilihat tua ma di hamu sada di roha dilihat ma katuni pasare di hamu titik nengro tumang nari dia be akabereku do boroku maringaran saya itu hatta ma nama masu-masu nama ramoti keluarga muna so dilihat ma di hamu sada di roha mulai tikon satu tiki hari neneng ro asa bitang narumiris mei tua bunda sumarop di dolok ni purbatua situ bohon anak nariris mahamu akabereku doh baruku torop tu tiki hari neng ro dong amun matu tu raja nami matua asa eme sita batua mena perlingkoman ni deke nama mok tu hataro nomor 2 Surema hita hitaroro. Maju tu raja nami. Solu sahatu batean tu songoni pe hata dauli hata dengan nabi nasani akahula muna saat horas saat gabean. Maju tu raja nami. Sahabat nami ulos senaga jang ulos nama rabu tu hata mana masuk hamu saluhuna anggo ulos ternidaro anggo sirohoran nami Tuhanido napas haton aka pasuk-pasuna Tuhamuna saluhuna aka pamangoran nami berarti gorang matutu sirohonan nami bae ma godang satawi raja nami adorak sori pangidu hamu termuna lau pasahaton ulos muna hamuna tu beremuna moloduk sipul di patu pahamu ulos tu beremuna batu tepak muna majo hamuna borhat baru duk sipulian non Roma hami manobado bahamuna saluhna dak sudah polong so sudah palia dak sudah so si baino so sadia raja nami las marohamuna dina rohami no manobado bahamuna saluhna buti madohonon nami alai duk sipulian non hamuru ano perpudi tong menogu beremuna tu tongani bagas nami buti ma musik Amang permusik nami. Gabi amang gabi. Neng pasat ulus mahame tu beredo boru nami. Bedamang majo musik naho partusi.
Jadi song ni madiamu raja diamang boronami. Tung song ni pinabuhi terpas hatami, ulus nagajang, ulus natorok, setorok rabu, lasma rohani badamuna, lasma rohani tordimuna. Asa si titik masih opa kolong paruna, tung tipis pe ulus napas hatami, tuhatama napahapal lopas pasuna tuhamu saluhuna raja diamang boronami. Gabi ma akatulang akapung doli opung boru. Ula ate ma di pasah ruana bisa mai pasu muna i tuhami saluhuna. Tugobi nang tubere muna dohot buru muna. Ipe nai permusik kami. Labor hak mahami manoba hula nami ot saluhuna. Bai mamang godak sopa-sopai. Bai mamang.
dari tulang nami saluhuna. Mulutuk songoni penoang soba ni humami tuhamu raja ni akatulang ngami na tulang ngami martami yang mahamuna. Asa boy dumenggasani lawas sopohonon nami tuhamu raja ni hulula nami saluhuna. Mulutupe holan hata hamalateyon manang pasu-pasuani nong ipasa mutuhami. Ang giyak masahati tuhami akayan komuna. Buti maraja nami. Mauliat ma di hamu raja ni amang boro nami. Di dokna tua-tua adalah siri kalang iko bulusun siri-sirisi. Di narohamu manoba-noba odoran di tulang. Risdo jari di tangan nami marisi. Ringgit situ suara na binatupani pamareta. Masailas rohan nami akamang baru di pabenam muna lau mengadupi hami hula-hula muna. Nang terbalas sami saluhuna kana ulia mang baru tuhat taman nama balos. Marhijaya kahai pason hagabeon nang aka tiur-tiur ni pasamotan. Asa bagot na marhal to manyagatan irubian. Horas Muhammad Hamid tong hula-hula muna nama jalo. Kita betu hatta ma di hamang baru nami pasu-pasu natin ng mga lian. Matura dyan nami. Hamang baru jalo kami mahasata ni. Jalo nami do hasata si titio sa tugon nami kan. Perjolo lulus panago tulang. Perjolo maraja nami papok kamu na kahata na uliber biar non baik kamu ma jalo hamu wak doktor muna tunggu hamu ma non beremuna. Anggot tujulo majawa ke. Dos rata ada sada silap padahanon dua silap paubi tu sada pehita makatahon saluhuk nama napasahut tenuli ate. Jadi diho bere dohot boru. Hui huti nakit tiki nama jalo pasu-pasu perbaga sokamu. Molodang salah warang koratu lukori nakit. Arang gutu lukori na memfokuskan na pinalu muni debata dang jadi sirangan jolma termasuk may kor keluarga te. Jadi hal petang tulang muna tuburan nami may anggiak matutu molo hata jawain na keluarga na langgeng mate sahat tu na saur matua te asa bagot na maltar maditoruna panggagonan badamuna matong na sejadi sirang jala todimuna mas singonggoman. Tangyang nami tu hamu bere nami. Asa ditongos tuata ma di hamu dapat ditekina hagabeon. Asa marurak mahamu tutoru marbulung tugijang mardakat tu siamun marrakanang tu habirang. Matutu raja nami. Jadi nung atung marangam be saluhutna akka hata pasu-pasu hata puda sia saluhutna nama kaholong hita terlumu nama kaholong hamuna mamasu-masu matong tuhat tabere dohoto baru asa tua metong dabaramuna ape mai di Parsujung muna jala abing mai di abing amuna asa horbo siti kota duk mabere sisapang na walu parbutuha mga lilik mai parmata mga luelu di belia metong manggagat di hutamai merengalungalu pangiduan nami tulang muna saluhut na akatanuli hata pasu hata gabe taanggak dari songot tangiang pangedot itu hatare saha mai apu muna sahat martongan jabu maju turu raja nami unga beraja nami oke mulai tema di hamuna saluhuna raja ni hula-hula nami dihita na marhaha marangki dos baru atate mengapu media itu di sudena nama kau longi hami Satawirya muna raja ni
paboron nami bergewajaitan. Ala dor sosat do untuk pengapuan ang baru ison ang do ulus nang sipasatun nami ulus panugu di Bernamio. Sebenarnya kini pasatun nami ulus panugu las pakon nami itu amu. Saya pengapuan dengan orang besilon nami. Gabe, patu pa rejema. Asal pasat nami jo ulus panugu tu Bernami. Gabe, patu pamu meraja nami. Katulang. Calon angkutang muna tua-tua. Ajari song nima dihamuna berenami ro boru nami. Omma bare ulus setulang muna titu maraku ulus panogu diham. Dan pala wato rok kami betok kala nami ro wato nami. Nggak jelas saya itu betot tegagajang nubur dihamuna suri do akka. Dalani panamotan dia ka pangartua suri. Hupasa tabion ulus panogu pangiron nami tu materi wata. Omma manugu ka nauli di paramatangga muna. Manugu anak mo dihamu manugu woro. Manugu ka barsauli omon dihamu beredo diho boro. Asa ujung nami masong pada tua dan saudara po ay marjula mana jula siapa tu jula nai di batu tabu. Hata nauli hata nadengga sure naung fasat di fasat nalia nalolo apa muai. Martungan ni jabo. Sonari pasaton nami ma ulus nagajang tuhamu na ulus torok rabu. Asa gajang dia hamu barita gabe jala torok maribur akka paparan ya kalek kudu mowi di hamuna boru roh berenami tuari na mangihut. Songoni ma hata sian hami tulang muna. Amang par musik nama sa wasat tabi. Pada bang napor sih. Safirna haratu tubu pora pir haratu pining pora haratu tubu pir mato dimuna bere nami liling maho mangulu. Sosong ni ma bere di sonai sitio tio asa tio ma mual ino muna tujulon tiar tujulu tiar del tujai barera di siha mo mga laka jomuk suri akka del ni panamotan di hamuna bere nami ino pa mo ma paano pa ma
Horas, horas, horas. Di hamuna boru nami, susuk kamu jo kursi son. Boru nami, bek kamu jo kursi di son. Bek kamu jo mana na piga-piga di son. Kursi, bek kamu jo susuk kamu jo son. Songonima di hamuna, hula-hula nami, tulang nami situ morang. Raja nami